Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 29 tarík, 5 mac, 2025, bicíbbaror hóboror máze onora beggúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolóre. NUG sorkaror elan, ASEAN dec ókkole zeéne niki insaniyotor modot Bormat máze foóñsar enin NUG re cóo héndilla Bormat ar hátiyar dóijje de parti ókkolóre diyóre zaibar. Terrorist Mog bagi AA r elan, Mondu cóorot máze asé de Rohingya ókkole héndilla mas ókkol sai no faribó buli hoiyóre. Bangladec ar India héndilla Bormar border cóo tuan óibo buli hoiyóre Bormar sorkaror torfóttun elan. Fura Rohingyar torfóttun aros, duniyar hañsé Rohingyar mamalaré faisala goríyore zaibar ar aijjó foijjonto Bormat máze Rohingya ókkolóre zulum ottasar goríyore zadde enin bondo goríbar. Hóboror kúlasa. NUG sorkaror torfóttun hás goríyore ASEAN dec ókkole Bormat pablik ókkole duk de itarare zeéne niki ASEAN dec ókkole modot goríyore zar enin óilde ehón ASEAN dec ókkol zenin asé itara junta military sorkarore óde óde modot goríyore zadde itara enin abar junta military sorkare óde óde pablik ókkolóre maribálla óddoni pablik ókkolór uaicca rakíbolla héndilla duk tokolif dibolla estemal goríyore zadde inolla hás goríyore Bormar máze federal democracy re aníbolla hátiyar dóijje de dai ókkol zetará asé itará hás goríyore NUG héndilla aró oinno oinno state or hátiyar dóijje de parti ókkol zetará asé ei itarare diyóre héndilla pablik ókkole cúndor goríyore zenin modot goríyore zar enin faiyóre zaibolla aros goríyore giyé. Héndilla yíanor fúañti fúañti aró junta military sorkare behusuri pablik ókkolóre zaga ba zagat máze hawai jahazor hamla goríyore beca beci mari féladde inore bondo goríyore zaibolla pressure dibolla yó ASEAN dec ókkolóre aros goríyore giyé. Terrorist Mog bagi AA ye ehón Arakan state ot máze kessú asé de Rohingya ókkolóre héndilla planning gorí goríyore aiyóre héndilla aste aste ekkán ekkán jinisottún mahárum goríyore héndilla Arakan state ottún totally Rohingya nomination buzá felaibálla kucíc gorédde asé. Héndilla hás goríyore ehón Arakan state or máze olfo goríyore asé de Rohingya ókkol héndilla zetará niki nizor guda héndilla fur héndilla zaga zobin asé de héndilla kessúttún zaga zobin ókkol górbari ókkol loi felonor fore héndilla terrorist Mog bagi AA ye abar aiyóre Rohingya ókkole héndilla gudat máze zaiyóre héndilla itarar guda asé de inor máze ar furor máze zaiyóre mas sai no faribó, héndilla hálor máze zaiyóre mas sai no faribó buli hoiyóre terrorist Mog bagi AA r torfóttun dormoro goríyore order goríyore giyé Rohingya ókkolor ore. Héndilla hás goríyore Rohingya ókkolor torfóttun hoiyóre aiccé de yíanot máze zeéne niki ei terrorist Mog bagi AA ye ehón añára háite ar duwa solte filte beca beci duk tokolif faidde yíanot máze héndilla añára kessú asé de manúic ókkole héndilla mas tus héndilla hálot zaiyóre héndilla gudattún saiyóre háidde yíanot dóni ehón terrorist Mog bagi AA r torfóttun enán uddú no goríbolla mana gorí diyóre aiccé de enán beca beci añárar ore zulum ottasar goríyore giyé fán óibo buli hoiyóre Rohingyar torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla Bangladec ar India héndilla hás goríyore Bormar border loiyóre asé de Bay of Bengal or zaga zenin asé enin loi cóo héndilla uggúa lama tokkar tuan baiyóre zaibo buli hoiyóre Bormar junta military sorkaror torfóttun elan goríyore giyé. Héndilla hás goríyore junta military sorkaror Military Council Meteorological Department of Myanmar or ekzon meteorologist or torfóttun zaniki U Nyan Naing ei itar torfóttun hoiyóre giyé. Héndilla aró Bormar Ayeyarwady Tyne, héndilla Kayah State, héndilla aró zeéne niki lama lama zaga ókkol asé, inor máze héndilla faní ban ókkol óit fare buli hoiyóre, héndilla Bormar pablik ókkolóre húciyar goríyore táibolla yó hoiyóre giyé de yó asé. Rohingyar torfóttun héndilla fura duniyait mazé insaniyotolla ham goríyore zade héndilla insaniyotolla ham goríde héndilla dhoóñr dhoóñr lidar ókkol zetará asé ítarar hañsé héndilla ICC, ICJ héndilla aró dhoóñr dhoóñr organization ókkol zetará asé ítarare só héndilla veto power dec ókkol zetará asé ítarare só héndilla musolman dec zetará asé ítarare milaiyore Rohingyar torfóttun ekkán aros goríyore giyé de ki buli hoilé, e Rohingya ókkolore zuk zuk dóriyore Bormar junta military sorkare zulum ottasar goríyore aiyér de ennan. Ar ehón Arkan state ot mazé terrorist Mog bagi AA beca beci zulum ottasar goríyore zadde ennan só héndilla inor bisar faiyore zaibolla ar Arkan state ot ehón zulum gorédde ennan bondo goríbolla héndilla Rohingyare zulum goríyore giyé de inor bisarore faiyore zaibolla. Ar Rohingya ókkolore zetará zulum goríbar cót camil accíl ítarare zulum goijjé de inor casti diyore zaibolla Rohingyar torfóttun aros goríyore giyé duniyaire. Héndilla aró hás goríyore e duniyar torfóttun añáráre ehón zeén niki háiddo ókkol diyore zar añára e Rohingya refugee camp ot mazé ela 8 bosórottún héndilla 9 bosór foijjonto ni ói zargói. Héndilla añára ar Rohingya refugee camp ot mazé táito no sai. Héndilla añára añárar decót mazé zaibolla sair. Héndilla añára héndilla insani zibon haçade zibon ennanore haçaibolla sair buli hoiyore Rohingyar torfóttun hoiyore aiccé. Global Rohingya Forum USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.